Zeytin, neredesin? Zeytin, acaba nerede? Zeytin. Geldi. Zeytin, ne yapıyorsun? Nereye saklanacaksın yine? Oraya saklanılmaz Zeytin. Hadi gel merhaba de. Arkadaşlarına merhaba de. Neden bakmıyorsun kamera? Zeytin. Zeytin. Şımarıyor musun? Nerede oğlum? Zeytin. Hadi getir. Hadi getir. Getir oğlum. Hı. Hadi getir. Hadi getir. Nerede? He? Gel. Zeytin. Hadi getir. Nerede? Nerede oğlum? Hadi getir. Sinirleniyor musun? Hadi gel gel. Tamam gel gel. Hadi gel. Hadi gel. Sinek var burada gel. O zaman getirmeyeceksin. Saklanıyor musun orada? Ben gidiyorum Zeytin. Zeytin. Hadi getir. Kağıt nerede kağıt? Getirdin mi? Bulamadın mı? Neredeydi oğlum kağıt? Neredeydi kağıt?